Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustadz, ini minumannya, Ustadz. Aduh, subhanallah. Kai, Kai, dia jadi ngerepotin. Gak repot-repot, Ustadz, sudah semestinya tamu dijamu dengan baik. Aduh, makasih banyak nih Pak Hong sama Kai nih. Yaudah, ayo silakan diminum. Anggap aja rumah sendiri. Ustadz bercandanya, memang ini rumah kami, Ustadz, sampai sekarang masih milik kami. Ah, rumah kami? Rumah orang tua Kai kali. Itu maksudnya, Den. Ya udah, kalau gitu saya izin pamit pulang ya. Ya, Oh ya, Ustadz. Kai, ingat kamu jangan lupa untuk belajar dikit-dikit untuk Al-Qur'an ya. Insya Allah, Ustadz, Insya Allah. Terima kasih, Ustadz, sudah jauh-jauh datang ke rumah untuk mengajarkan anak-anak mengaji. Sama-sama Pak Hong, ini udah jadi tanggung jawab saya. Apalagi kan anak-anak juga murid ngaji saya, Pak Hong. Subhanallah, Pak Ustadz mulia sekali hatinya. Aduh Pak Hong, jadi muji saya, nanti ntar saya terbang nih. Aduh. Ya udah, kalau gitu saya izin pamit pulang ya. Waalaikumsalam. Saya belum berdiri udah jawab salam aja, ngebet banget ngusir saya, Pak. Hehe, bercanda, Ustadz. Ya udah, kalau gitu saya izin pamit pulang dulu ya. Ya, Ustadz. Ya udah. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini saya bawa ya. Iya. Oke.